Kha khamani sal tini omo hai kheno uansugwi mano. Miya sarigo, miya sarigo mana. Miya je chini media rokno bu hwnwi khwnawi chini hospital o phaimani khe. Asole obo chaya. Tamo hwnkhe chwng tabuk ma uansuknai, media rok jotono thansa wngwi ang tongo ma uansugo. Ang je kok samani abo kok nwngnai. Jotto parisad jora twi chwng o chayano mechennani bagwi chwng porostut wngwi Tiprasani bagwi. Phiya ba hamya digile borok tongglak hwnwi ang uansugo. Je borok tongmani oso nwngnai, bono tei bari glak. Chwng je juarkhur ba bibhinno jagao nini sikok dagai oborokno mwthangmani bagwi chwng media sara maya. Aboni bagwi Tripura hani joto jonogon rokno ang abono koinani muchungo, chini media rokno defense rwnani bagwi, borokni bagwi chwng bera khe bachanani bagwi ang koihoro. Hinkhe chwng jekunu samung nangkhe media no nunglaio. Hinkhe tini bipot o kwlai tongphuru chwng bono chubawi maya hwnkhe chwng kok salwi lab kwrwi. Aboni bagwino ang tini bini bipot kwlaijak khwnawino ang ma phaikha. Ani je chuksak jora tei ang bono chubanani ni ma phaikha. Phiya ba media rok bwswkle beton manba, masik mano, keo mano 3000, keo mano 5000, 6-7 hajar. Aswk khe borok choliwi tongo. Hwnkhe ah jagao media rok sakao yak rwkha hwnkhe, bamo hai khe bu hwnkha khe, bari khe bwkha tekto nango. Aboni bagwi ang khas khaikha tini bono ani je talsani beton, ang bini rugi naijaknani bagwi ani talsani beton no ang rwnai, ang khoroksa sub-zonal chairman, 7000 bata mano, a bata no ang bini thani yapharwi rwnai. Aboni bagwi tabuk chwng joto Tripura hani bororok, joto leader wng tongnairok, chwng media rokno defend khainani bagwi ang koio, chwng borokni apod bipod nainani bagwi ang koio, hinkhe aboni bagwi ang to tongo borok bai, tabuk tamo hwnai nangkha hwnkhe thwi rwnai hwnwi kok samani abo rwini thanai hai yakarya, tamoni hinkhe chwng tabuk main kok hwnkhe chini culprit wngwi je bachamani o je juar, juarno chwng mwthangna nangnai. Proti jaga mela wngkhe juar khela khaio. Aboni bagwi police proshasonno bo ang abono koinani muchungo. Jara police proshasonno bo haino kisa oboni twi juar mwthaknani bagwi borok kuchung thung. Ar jodi police proshasonno jodi a jagao rang puisa nawi jodi juar mwthangwi tongmani jodi manjak khe, jonogon bai kunu dino nwng tiki glak, jonogon tongkhe nwng police proshasonno tongnai, jonogon khe nwng police proshasonno kunu kamo sukya. Aboni bagwi jono nirapottani bagwi chini kok thumnai media rokno defense rwnani wngthung. Phiya ba ang khwnakha miya motamuti police proshasonno sanani tatalno tatal hwnwi sanani bagwi simi se kok. Nwng oro joto Hindi phan sai tongdi, English phan sai tongdi, Sanskrit, Urdu phan sai tongdi, hamjakmani kwrwi khe kunu samungo chukya. Chwng khe hamjakmani tongo, o hamjakmani no chwng kubui no hamjago, tatalno chwng naselero. Aboni bagwi media rok tatalno tatalno hwnwi sanani bagwi ang norok thani koio. Chwng kaisa kaisa jaga twi ma nungya, hwnkhe lama hamya hwnkhe chwng thangwi tisaio. Hwnkhe chwng je kubui mampilikno tisaimani, omo hwnkhe bongni chayano chwng tisamani hwnkhe chini tamo oporad wngkha? Bongni chwng to kahamni bagwi se bongno sao, hwnkhe tabuk omo hai khe tisaimani je bwthanani da bai tanjakna naikha, latha bai bujakha, tai o jaga bono thwikha hwnwi khiklai kwlang thaka je bunai borok. Hwnkhe proshasonno tabuk bono rodor romkha, abo bo chwng tabuk saimaya kho. Hwnkhe tabuk phano amchaini lukurok tabuk jespa neta wngkha, MLA wngkha, MDC wngkha, kintu chini je khoroksa media tabuk GB sak hamnogo kwlaijak, kebo phano phainai phiya. Tabuk nwng khoroksa sachwng se phainai phiyo. Omno twino tamo sanai? Phainai borok phainai, borok kaparwi maya. Haiphano norokno omo kaisa training se, norokno sotorko rwmani se, norok kirinani kok kwrwi. O bujakmani bai norok kiriwi uslo khe norokno chennai, norok ta kiridi, chwng tongo, chwng jotono tongo. Joto leader rokno phainai ang asa khaio, tamo khe swkang patologwi phairakya. O bujakmani no twi norok jodi kiriwi usluwi, jodi norok nokni samungno norok khaiya wngwi thangkha khe norok bong thani harmani ma swlaio. Aboni bagwi har ta mani di, o bujakmani no norok teibo advance khe se prostut wngwi bachanani bagwi ang norok thani tongo. Tabuk lukurokno tamo koina muchung chwng tabuk juar mwthangmani, mela wngkhe no juar mwthango, omno twile tamo sana muchung sir no? Juar totally boddo ma khainai, juar no to kebo chajaknai kwrwi, nijini bihik bwsa phano ang juar thung tongkha, ang bihik bwsa phano chajakya. Juar mwthangnairokni bagwi kebo support kwrwi. Aboni bagwi juar mwthangnairokno srai srai chwng joto gono dulai riwi bono swnamwi ma pai rwnai. Hambai sir. Joto.